Baibal cawnnak kan rak peh ṭhan hna lai i Johan Thawngṭha kan cawng rih ko lai. Kan hnu kum kha Johan Thawngṭha dal khat bak kum khat chungah kan cawng i tukum hi cu Johan Thawngṭha dal hnih in dal sarih chung mei tein duhsah tein kan cawngṭi hna lai. Zeiruangah kan ti ahcun Johan Thawngṭha hi khuaruahnak lei, thinlung lei le ziaza lei le thlarau lei tiangin aa funtomnak le aa pehtlaihnak a si caah hin Johan Thawngṭha hi thukpi in cawngṭi dingin kan sawm hna. Hi na thaizing Bible kan rel ti lai lo. Dal khatnak kan hun kan rak cawngmi le atu kan cawng te lai dingmi dal hnihnak pehtonhnak te tu kha ka hun chim lai. Johan dal khatnak kan zoh tikah hin Jesuh Khrih cu ahodah a si? Jesuh Khrih hi aho set dah a si ti kha vawleicung fimnak cherhchan in Judah khuaruahnak, Judah miphun hna i an nunphung, an khuaruahnak, an zumhnak cherhchan in vawleicung thil kal ning in asiloah vawleicung fimnak cherhchan zong in hin a hun langhtermi a si. Cucaah Johan dal khat nih a kan cawnpiakmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi aho set dah a si ti kha a kan cawnpiak i cu pinah a vun peh rihmi cu Jesuh cu hi bak hi a si tiah tehte khaannak zong kha dal khatnak a hnulei cem nih a hun peh ṭhanmi a si. Tuchan ah cawnpiaknak ah kan i laklawh ngaimi le a dik rua lo tiah ruahmi cu Pa chan, Fa chan, Thiang Thlarau chan in kan ṭhen tawnmi hi a si. Johan Thawngṭha nih cun Pa chan, Fa chan, Thiang Thlarau chan tiin a ṭhen lo. Zeiruangah kan ti ahcun Jesuh Khrih cu aho set dah a si timi fiang pup in kan hun hmuh khawh, kan hun tep khawh tikah Pa Pathian kha fiang deuh in kan tep khawh i Thiang Thlarau Pathian zong kha fiang taktak in kan nunnak ah kan tep khawhnak tu kha tehte a khanmi a si. Hlan chan ah Pa Pathian rian a ṭuan. Jesuh chan ah Jesuh nih rian a ṭuan. Atu kan chan ah hin Thiang Thlarau nih rian a ṭuan timi phun in Pathian hi a chan in ṭhen a si lo i Jesuh Khrih chuah hlan te zongah zeizong vialte ser hlan zongah bia a rak um cang i Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang Thlarau Pathian cu an rak um cang i cu an umnak cu ser hlan zeizong vialte ser hlan te zongah a rak lang i Jesuh Khrih vawlei cungah nangmah le keimah sin te ah a hun rat tik zongah a lang ṭhan ṭhiamṭhiam i nihin ni Thiang Thlarau Pathian nih Jesuh Khrih thawngin a kan pek hnu zongah cu Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang Thlarau Pathian rianṭuannak hi a lang ko ti kha Johan Thawngṭha dal khatnak nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Johan Thawngṭha dal khatnak nih bia a kan halmi cu na caah hin Jesuh Khrih hi aho set dah a si? Jesuh Khrih hi kan caah aho set dah a si? Jesuh Khrih cu vanram kainak lam, hell ram hrialnak lam lawng a si lo ti kha Johan Thawngṭha dal khatnak nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin ni ah Jesuh Khrih ngaih kan herh ngaingai i Jesuh Khrih le kan nunnak ai pehtonh ngaingai a hau i Jesuh Khrih le kan nunnak aa hrawm a hau i Jesuh Khrih chungah kan nung ve bantukin Khrih zong kan nunnak chungah a nung ve hrimhrim a hau. Cucaah tuchan cawnpiaknak a dik lo deuhmi a rami cu Jesuh kan theih paoh le Jesuh kan fian deuh paoh ahhin Jesuh kan ngei rua tiah kan rak ruah sual tawn. A ngaingai ahcun Jesuh kan i fiang ngaingai ṭung natein Jesuh kan nunnak chungah a um lo kho. Jesuh kong kan i fiang ngai ṭung nain Jesuh Khrih nih kan nunnak hi a kan uk lo kho. Cucaah Johan Thawngṭha dal khatnak nih fak tuk in ralrin a kan pek i a kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih ngaih kan herh. Jesuh Khrih he kan nunnak pehtonh a herh. Zei ruangah kan ti ahcun a pakhatnak ah zeicahdah Jesuh Khrih kan herh? Jesuh Khrih kan herhnak a ruang cu kan mit in kan hmuh khawh lomi, kan thluak in kan tuah khawh lomi le. kan thinlung zong nih hin a tep khawh dih lomi zungzal in zungzal tiang a hmunmi sertu Pa Pathian kha kan nunnak ah fiang chin lengmang in kan hmuh khawh nakhnga ding ca Jesuh Khrih kan herh. A pahnihnak ah zeicahdah Jesuh Khrih kan herh? Tuchan ah a poi ngaingaimi cu thlarau mi sinak hi minung lei lungthawhnak le minung lei cawlcanghnak movement in kan tah tawn. Sihmanhsehlaw Johan thawngṭha cherhchan in Rom dal riatnak caang khat in caang 17 karlak ah Khrihfa mi hna thlarau mi kan sinak, Thiang Thlarau kan conak, Pathian Thlarau kan sinah um maw um lo ti tahnak tahfung pakhat te lawng kan ngei i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Cucaah pahnihnak ka thlarau maw thlarau lo, Thiang Thlarau ka ngei maw ngei lo tahnak a zik cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Cucaah Jesuh Khrih zei ruangah dah kan herh? Pathian thlarau kan nunnak chungah fiang tein kan tepnak hnga ding ca kan herhmi a si. A pathumnak zeicahdah Jesuh Khrih kan herh? Nifatin te kan khuaruah sualnak, kan lungthin he aa pehtlaimi kan tepmi sualnak le kan nuncan ziaza, kan uarmi lawng kan hei tuah, uar lomi thil dik kan hrial tawnmi, aa rawk cuahmahmi kan nunnak sualnak in kanmah tein kan luat kho lo i kan lungput, kan khuaruahnak, kan thlarau, kan ziaza a kan remh i a kan thianhtu taktak cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan herh hrimhrim ti kha dal khatnak nih a kan cawnpiakmi a si. I dal hnihnak lei ah kan hun kal tikah kan thinlung le kan khuaruahnak te van i sersiam hna usih ti ka duh ngaimi cu thawngṭha dang Matthai thawngṭha, Mark thawngṭha, Luka thawngṭha nih cun Jesuh Khrih rianṭuannak hi cawnpiaknak in an thawk. Tahchunhnak ah Luka thawngṭha ahcun Jesuh Khrih kha mibu sinah a kal i Isaiah cazual kha a lak i a chim i Pathian thlarau cu ka sinah um timi thawngṭha cawnpiaknak lei in a thawk hmasa. Sihmanhsehlaw Johan thawngṭha ai dawhnak te le Johan thawngṭha khuaruahhar ngaite a sinak cu Jesuh Khrih rianṭuan hram aa thawk tikah hin cawnpiaknak in aa thawk lo. Kana khua nupi ṭhitnak puai i khuaruahhar thil tuahnak in rianṭuannak in aa thawk. Cawnpiaknak in aa thawk lo, rianṭuannak in aa thawk. Cu a rianṭuannak zongah Johan thawngṭha dal hnih in dal sarih karlak kan rel tikah kan lung ah um seh ti ka duhmi cu Jesuh nih Johan thawngṭha chungah khuaruahhar thil a tuah tikah Thawngṭha dang bantukin elaw Jesuh nih khuaruahhar thil pei a tuah hi mizaw a damter hna mangbangza khuaruahhar a si timi lei kap khan a kal lo. Johan thawngṭha nih Jesuh Khrih khuaruahhar thil a tuah tikah a hman cemmi biafang cu hmelchunhnak a si. Hmelchunhnak timi cu tinhmi a ngei tinak a si. Khuaruahhar thil a van tuah i a dih tinak a si lo. Hmelchunhnak a um peng. A ruang a chan a um peng. Tahchunhnak ah Kana khua nupi ṭhitnak puai khuaruahhar tuahnak thil nih zeidah hmelchunhnak a ngei ti kha kan zoh tawn zungzal lai. Laimi nih kan uar ngaimi cu Jesuh nih khuaruahhar thil a van tuah paoh ah elaw kan cungah tuah ve seh. Cu khuaruahhar thilpi kha dengteo in kan cungah tlung ve seh ti hi kan uar hlei tuk. Cucaah tuchan ah hin Jesuh nakin thathawhnak le lungthawhnak le Jesuh Khrih cawnpiaknak in prosperity gospel an timi na zumh ahcun Khrihfa na si ahcun na rum lai timi phun cawnpiaknak hi a karh thluahmah. Jesuh zumhnak le Jesuh cawnpiaknak lengin cawnpiaknak tam tuk a chuak. Zei ruangah? A ruang cu Jesuh nih a tuahmi khuaruahhar thil kha dengteo in kan cungah tlung ve seh ti lawng kan uar i Jesuh nih zeidah hmelchunhnak a kan pek ti kha kan uar lem ti lo caah a si. Cucaah dal khatnak nih cun Jesuh Khrih ahodah a si ti kha fian tein fiang tein a langhter. Dal hnihnak in dal sarih karlak ah hin cun Jesuh Khrih nih zeidah a tuah? A tuah tikah zeidah hmelchunhnak a ngei i zeidah aa tinhmi a si ti kha kan zohṭi hna lai. Zaangfahnak tein tutan zarh hi cu Johan thawngṭha dal hnihnak te kha kan inn cio te ah rel cio khawh kan i zuam hna lai. Hmaizarh lei ah kan peh ṭhan te hna lai. Ka lawm.